Nei, ég. Mm-hmm. Finnir tís. Sátt. Mjög sátt. Mjög sátt. Það verið gaman að skora reyndar í seinni áleik. En þetta var fínt bara. Hversu mikilvægt var það fyrir ykkur að skora það snemma í leik? Það var mjög mikilvægt. Við varum búin að tala það fyrir leikinn að við þyrftum að skora snemma og klára þetta strax. Og mjög fínt var hún komið með tvö mörg en að bara snemma í leikum. Þannig að það held ég bara að gera út fyrir leikinn. Þið skoðu hann að finna í fyrirhaldning? Já. En ekkert í söndu fengu sem fyllt af færum? Já, fengum alveg fyllt af færum. Það var sorglegt að geta ekki nýtt eitthvað að þeim. En svona er þetta svona. Við vorum að skapa alveg helling en boltið vildi greiðlega bara ekki inn. Og svo þarna kom reyndar eitt mark sem var svona, já, eitthvað dæmt rangstæða, en við vitum ekki. Ja, það hlýtur að gott að já, fá sigurleik eftir 20 erfitt. Svona, fyrst breiðabliksleikurinn það var eiginlega bara okkur sjálfum að kenna. Svo var varðsleikurinn það var bara sorglegt að við náðum ekki að klára hann í fyrirhálleik. En við náðum það í því í dag hann að bara mjög sáttar eftir leikinn dag. Trófis, takk. Rækjöld. Þú veist skallar hann upp í dag? Sáttnið í framma? Já, sáum okkur sko. Ekki að maður eitt sem færi viðbótt sem ég getur klára það. Og hérna, hversu mikilvægt það að heyra ykkur að skora snemma í leik? Það er allt, já, við leggjum upp með því að skora mjög snemma, bara í öllu leikjum. Og þær voru búin að ná að skora undan á móti Val og Breiðablik. Þannig að það er mjög mikilvægt að ná að skora undan en það þannig er svona. Og þið fögnuðu þetta allt í fyrstum að guðum, já, svona nýstamann hann. Hvað var þetta? Þetta er bara gaman að þessu. Bara eitthvað sem einhver dætt í hug og ákveðum gera. Og hérna, þið séðan? Skurfingur nú að færum í síðarhálfleik, hlýtur nokkuð sátt, hvernig? Já, við erum náttúrulega sáttar með að hafa skapað okkur sem færi, bara klára þig. Það vantar þig. Hlýtur þú annað með að vinna núna eftir, já, tvo tapleikir við? Já, klálega. Hei, frábært.